no non te la do perché man mano forse è meglio che filmi ti ce l'hanno mia vita ti me la darai me la darai perché piace a te vieni vieni che te che ci ferai mi ha accenduto è meglio che mi ha accenduto il mio grande letto è mai a casa muoio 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 per te mio grande letto muoio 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 per te morirò e allora nonno non te la do non te la do perché mamma non vuoi e invece sì la nonna vuole che te la darai la nonna dice e la darai perché piace anche a te vieni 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 a